Dzień dobry, dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Judyta Kroskowska, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Siarkowicach. Dzień dobry. W styczniu ubiegłego roku, jak pani wspomniała, 15 stycznia objęła pani stanowisko dyrektora GOK-u i stanęła pani przed bardzo trudnym zadaniem. Zastąpiła pani wieloletnią dyrektor GOK-u, panią Irenę Kulwikowską. Był strach w oczach wtedy? Czy strach w oczach? Nie wiem, czego było widać, bo też spotkaliśmy się na początku 2018 roku, ale to wyzwanie myślę, że było tym większe, że poza panią Ireną na emeryturę przeszły również pozostałe pracownice merytoryczne Gminnego Ośrodka Kultury, czyli pani Emilia Reclaw i pani Ola Gliszczyńska, więc ten skład pracowników merytorycznych zmienił się właściwie w całości, pozostała księgowa i chwalić pana. Więc z nowym zespołem przystąpiliśmy do pracy. Praca była rzeczywiście wytężona, ale myślę, że udało nam się osiągnąć zaplanowane rezultaty. Zrealizowaliśmy wszystkie zadania, które zaplanowane były wcześniej na ten rok, a też dodaliśmy jakieś swoje drobne elementy. No właśnie, uważa pani, że ten miniony rok już z nadwiązką to był dobrze wykorzystany czas? Sądzę, że tak. Sądzę, że był to okres realizacji programów zbliżonego do tego, co działo się w poprzednich latach i obserwacji tego, co warto ewentualnie na przyszłość zmieniać, korygować, jakie działki, jakie działania ewentualnie rozbudowywać, a nad czym zastanowić się nad potrzebą kontynuacji. Wielokrotnie w mediach, gdy odbywały się imprezy plenerowe, odbywały się jakieś wydarzenia, często się mówiło, że gmina Siarkowice jest bardzo trudna. Bo tutaj niezależnie od tego, jaki będzie wykonawca, co się będzie działo, często ta publika nie była taka, jakby się tego człowiek spodziewał. Jest jakaś recepta na gminę Siarkowice? Ja powiem tak, że wydaje mi się, że to jest taki utarty stereotyp, że gmina Siarkowice właśnie jest tą trudną, w której ludzie nie przychodzą na imprezy. Wydaje mi się, że to jest, że zbliżony problem pojawia się wszędzie i to chyba nie jest kwestia tego, czy jest to gmina Siarkowice, czy jakakolwiek inna gmina, tylko trochę znak czasów, że może te plenery nie są czymś aż tak atrakcyjnym, jest ich na tyle dużo, że ludzie po prostu wybierają to, co ich interesuje, nie chodzą już masowo na wszystko, więc no nie, ja myślę, że Siarkowice nie są tutaj wyjątkiem i myślę, że w tym roku te imprezy też pokazały, że no nie było źle. A uważa pani, że zmienia pani trochę to życie kulturalne w gminie Siarkowice od tego roku? Ja myślę, że to nie jest kwestia zmieniania życia, a bieżącego odpowiadania na potrzeby, oczekiwania naszych mieszkańców. Bo to nie jest kwestia tego, aby teraz przyjść i wywrócić wszystko do góry nogami według własnego widzimisię, tylko bardziej słuchania tego, obserwowania tego, co cieszy się zainteresowaniem, które działki, które sekcje należy rozwijać, bo no często w rozmowach o GOK-u na pierwszy plan wychodzą oczywiście te plenery, ale prawda jest taka, że to jest tylko wierzchołek jakiejś góry lodowej, bo prawda jest taka, że sporą część naszych działań to są jednak te działania takie systematyczne, codzienne, mnogość sekcji takich stałych, które spotykają się raz w tygodniu, 2 razy w tygodniu w GOK-u, bo to dzieci przez GOK tygodniowo, jak liczyliśmy ostatnio, do sprawozdania przewija się około 200, więc to nie tylko te plenery, imprezy, koncerty, które widać, ale też ta systematyczna praca w sekcjach muzycznych, tanecznych czy zespołach. No właśnie, bo w wielu gminach jeszcze ośrodków kultury nie ma, ale to właśnie ośrodki kultury stanowią to życie pozaszkolne dla wielu młodych ludzi. W Siarkowicach się dużo odbywa w GOK-u. Tak, i myślę, że to GOK zawdzięcza mocno dotychczasowej pani dyrektor, pani Irenie, która rzeczywiście bardzo mocno rozbudowała te sekcje. My teraz coś tam ewentualnie korygujemy, dodajemy, zmieniamy, bo nie wiem, no, skończyło się zainteresowanie gdzieś tańcem współczesnym, więc otworzyły się nowe sekcje, gdzieś tam slawiki, czegoś bardziej powiedzmy współczesnego, czy chwilowo na topie. Ale rzeczywiście tych sekcji muzycznych jest sporo. Dzieci u nas mogą uczyć się grać na gitarze, skrzypcach, akordeonie, pianinie, na instrumentach dętych. Mamy zespół Sierakowice, mamy Młodzieżową Orkiestrę Dętą, mamy klub sygnalistów myśliwskich. W piwnicy, w gitarowni spotyka się zespół, który nawet nazwał się Piwnic Band, tak, zespół rockowy, gitarowy młodzieży, więc ta ilość zajęć takich pozaszkolnych,
Rzeczywiście wydaje mi się, że jest spora. Też nie wszystko mieści się w naszym budynku, bo moce przerobowe naszego budynku są za małe, więc korzystamy, realizując swoje zadania też z uprzejmości czy to szkół, czy remizy strażackiej, Orlika, więc te nasze zajęcia odbywają się także poza GOK-iem. Odnoszę takie wrażenie, że te zajęcia pozalekcyjne, to wszystko, co się dzieje w GOK-u na co dzień, jest dużo ważniejszym zadaniem niż te imprezy plenerowe. Ja powiem tak, no te imprezy plenerowe są ważne, bo to jest coś, czym możemy się powiedzmy pochwalić, coś, co widać. Ale w mojej ocenie ta taka systematyczna praca z młodzieżą i dawanie im możliwości, żeby byli nie tylko odbiorcami, ale też sami tworzyli tą kulturę, mieli możliwość wyjścia i stworzenia czegoś własnego, jest jednak ważniejsze niż te plenery. Te plenery oczywiście też są potrzebne, ale to, co ja widzę jako takie clue naszej misji, to właśnie ta systematyczna działalność, praca z młodzieżą. No to właśnie, powróćmy do tego sezonu, który się zbliża, turystycznego. Co nas czeka w gminie Sierakowicę, jeśli chodzi o imprezy plenerowe? Ja zachęcam do śledzenia naszego profilu na Facebooku Sierakowicka Kultura, bo tam oczywiście wszystko na bieżąco publikujemy i wszystkie zaproszenia, zapowiedzi prezentujemy. Ale oczywiście ten rok zaplanowany już z grubsza jest, ten kalendarz też znajduje się na naszej stronie. W najbliższym czasie obchody Dnia Kobiet, a więc spektakl teatralny, teatr, który zapraszamy do Sierakowic, Monodram Grubaska. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Już widzi Pan, praca ściga. Jedna ze szkół, w której korzystamy z sal, przepraszam. Już wyłączam. Tak. Więc wracając, przed nami w najbliższym czasie po Dniu Kobiet, w marcu obchodzić będziemy Dzień Jedności Kaszubów, więc w Sierakowicach robimy takie swoje małe gminne obchody. Najpierw część dla dzieci i młodzieży ze szkół, później część dla osób dorosłych, więc zapraszamy tutaj Piotra Zatonię, Ewelinę Karczewską i panią Irenę Brzeską z ich nową produkcją, animacją poklatkową Przygody Remusa. Co później? Później tak naprawdę zbliża nam się już wielkimi krokami wiosna, czyli maj. W maju planujemy nowość, piknik rodzinny. Chcielibyśmy zaprosić rodziny w Sierakowicach, bo Sierakowice rodzinami stoją, kraina miłości, do tego, aby wspólnie pobawić się i trochę połączyć aktywność fizyczną z takim biesiadowaniem, wspólną zabawą, jakimś piknikiem. Po maju pewnie już wielkimi krokami sezon. W sezonie nasze imprezy plenerowe, czyli Sobótka, Noc pod Gwiazdami, po drodze Knieja i Dożynki. Większość umów na te imprezy plenerowe jest już popodpisywana, więc z grubsza wiemy, Możemy co tam zdradzić, będzie się kto działo. wystąpi? Gwiazd zdradzać jeszcze nie będziemy, ale z tych informacji, które już zamieszczaliśmy też w sieci, to chwaliliśmy się już między innymi Anią Karwan, która wystąpi na Nocy pod Gwiazdami. Na Nocy pod Gwiazdami pojawi się także zespół Tabu. Myślę, że mocno regowe, fajne wejście. I na Noc pod Gwiazdami także nasza sierakowicka formacja Mindseekers, właściwie sierakowicka i nie tylko, bo to też muzycy z zewnątrz. Więc tyle na tej Nocy pod Gwiazdami. Noc pod Gwiazdami w tym roku łączy siły. Bank Spółdzielczy świętuje swoje stulecie, jubileusz powstania. Łączymy siły i tworzymy jedną wielką, dużą imprezę, która mam nadzieję, że tymi atrakcjami przyciągnie sporo ludzi. I chciałbym też zapytać o jeden aspekt, czyli o eksplozję kolorów. Eksplozja kolorów cieszyła się w zeszłym roku dużym zainteresowaniem i w tym roku również się pojawi, bo myślę, że jest to coś, co daje frajdę młodzieży, dzieciom i też wygląda naprawdę pięknie, bajecznie, więc tak, jak najbardziej eksplozja kolorów w tym roku również się pojawi. No i A poza właśnie, eksplozją kolorów na Nocy pod Gwiazdami, jako że partnerem strategicznym jest tutaj Bank Spółdzielczy, to również moc konkursów z atrakcyjnymi nagrodami, więc już teraz zapraszamy. no i właśnie, bo mówimy o milionie imprez tak naprawdę. No, milion to trochę duża liczba, ale w wielu imprezach. Jak widać, jest Pani bardzo mocno zabiegana. I gdzie tutaj znaleźć trochę świeżości w tym wszystkim? To znaczy usiąść sobie spokojnie, pomyśleć co tak, co nie, co nowego wprowadzić ze świeżą głową.
Wie pan co, to myślę, że tymczasem na to takie myślenie, zastanawianie się jest jesień. To my we wrześniu, kiedy już zamknęliśmy wszystkie te takie najbardziej, powiedzmy, pochłaniające czas, energię, wydarzenia plenerowe, to oczywiście był czas na to, żeby trochę siąść, podsumować, przedyskutować, co poszło po naszej myśli, co jednak chcielibyśmy skorygować i myślę, że no, tym czasem na przemyślenia jest jednak jesień teraz, wiadomo, czas już taki, że jesteśmy mocno w wirze organizacji przygotowań. No i właśnie, jeszcze ostatnia rzecz, bo turyści są oczywiście maj, czerwiec, lipiec, sierpień, ale też często turyści są we wrześniu, w październiku. Czy wtedy też coś GOG ma do zaproponowania turystom? Ojej, no to jest tylko też pytanie o to, co my oferujemy turystom, co oferujemy naszym mieszkańcom. Wydaje mi się, że każdy koncert, czy to plenerowy, czy kameralny, jest tak samo dla naszych mieszkańców, jak i dla turystów. Więc te wszystkie koncerty, bo właśnie nie tylko plenery, ale też mniejsze koncerty, czy to w drewnianym zabytkowym kościele, które w tym roku bardzo fajnie się udawały, to też jest jak najbardziej oferta dla turystów. Rozważając to, co możemy zaoferować turystom, też gmina w ubiegłym roku stworzyła, myślę, że fajną mapkę, przepraszam, program atrakcji znajdujących się na terenie naszej gminy, więc oczywiście turystów zapraszamy i zawsze jesteśmy gotowi opowiedzieć o tym, co u nas się dzieje, a dla takich osób, które chciałyby też trochę bardziej poznać kulturę naszego regionu, to my jako GOG mamy dużą ekspozycję muzealną, co też no, zajmuje właściwie sporą część obiektu, ale też cieszy się zainteresowaniem, bo jeśli ktoś przychodzi, to jesteśmy w stanie pokazać, jak wyglądała w dawnych czasach izba, tak, jak wyglądała ta część kuchenna. Więc z tych takich, wychodząc już poza te takie widowiskowe, ostre działania typu impreza, to też ta praca znowu oddolna, czyli trochę wracanie do korzeni, pokazywanie tego, gdzie jesteśmy i dlaczego tutaj tak właśnie, a nie inaczej się żyje. W takim razie mam nadzieję, że to życie kulturalne w gminie Siarkowice zawsze będzie takie pełne energii i pomysłów. Moim Państwa gościem była pani Judyta Kroskowska, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Siarkowicach. Dziękuję bardzo.